Akpe na mi fi sia fi ke ne mia kpɔm lea, Ways of Showbiz Volta. Showbiz Volta nye wɔna ɖe ke mía ede tome be míakɔ akpɔ be mía nɔvi kawoe gbagba dzem le amuga ŋutɔ me, ŋkawoe dzim le amuga ŋutɔ me yi ke nye show business yi ke mígblɔna kpui ko be showbiz alo entertainment related. Míegena ɖe amuga ŋutɔ me míakpɔ be mía nɔvi kawo sie nunanawo le, nukawoe dzi míahi vɛ nɔ afi sia fi ke nèle. Tɔwò koe nye be na age ɖe Facebook, Instagram, YouTube, Twitter na adzi platform yi ke nye Eʋe TV. Nenema ke Eʋe TV Urban. Àte ŋu adzi Russia Entertainment, nenema ke russianet.blogspot.com ale be nàkpɔ míaƒe wɔnawo katã le afi ma. Ɖo ŋku dzi be wɔna ya yi ge nɔ gbɔwò vam memli ɖe asia memli ɖa ye míewɔnɛ kɔ gada ɖe gbɔwò. Biabiae nye be nukawoe nànɔ mɔ kpɔm na le wɔna ya me abe aleke megblɔe na míege ge ɖe amugã ŋutɔ me. Míadzi mía nɔviwo ke gbagba dzem le modzakaɖenyawo kple wɔna bubuwo me. Míaɖo dze kpli wo, nukae nye woƒe kuxiwo? Míadzra wo nu. Kpekpeɖeŋui ko hã nàte ŋu awɔ na awɔe na wo. Le wɔna ya me kea, mía asi tsa ge, míegege ge ɖe gbɔwò. Nukawoe nèdzrana? Nukawoe nèwɔna? Mía aƒo nu kpli wò, míatsi asi kpli wò le míaƒe wɔnawo dzi ale be wò dɔ nayi ŋgɔgbe. Tɔwò koe nye be nàyɔ nɔmba yiwo ke nèkpɔ nèle le screena dzi. Wɔna ya me kea, míewɔna ɖe wɔ ge ke míeɖe ŋkɔ na be Let's Talk Volta yi ke míetsatsa ge le amugã ŋutɔ me. Míakpɔ be míaƒe modzakatsaɖiƒewo, mía tɔgbuiwo, mía mamawo, fiwo ke wɔna ɖewo yi dzi le. Míahi vɛ nɔ ɖomahi menya o nèle gbeta. Ta tɔwò koe nye be nàlé míaƒe afɔ ɖe asi. Memli ɖe asia memli ɖa, wɔna yi ge nɔ gbɔ ɖo ŋke míeɖo kɔ na be Showbiz Volta. Ne wònye be nènye hadzila, ehaƒola, nyadzɔdzɔdɔwɔla, amesiame ke ko wɔna nane yi ke nye entertainment related a, tɔwò koe nye be na ayɔ number yi ke kpɔm nèle le screen-a dzi na aɖo dze kpli mí, 0241 448447, 0241 448447 alo àte ŋu ayɔ 0245. 117519 0245 117519 Na aƒo nu kpli mí, nàva míaɖo dze kpli wò, míatsi asi kpli wò. Ɖewomahi amedzrodzeƒe aɖe le asiwò, modzakatsaɖiƒe aɖe le asiwò nèdi be míadzrae ne dua, tɔwò koe nye be nàyɔ mí míeva ge míawɔ nae katã kpli wò. Akpe nɔ. Ɖo ŋku dzi be nàge ɖe Facebook, Twitter, Instagram, YouTube nàdzi Eʋe TV, nenema ke Eʋe TV Urban. Russian Entertainment nenema ke russianet.blogspot.com. Na like, na subscribe, na share míaƒe nu sia nu. Míado go mamlɛ ɖe agbe. Kpena mi míaƒe nukpɔlawo, ɖewomahi ne ɖe nètro mɔ koe ya, Ewe TV Urban ƒe yaʋalawo dzi ene ne míakpɔm le. Nenema ke ewetvonline.com. Ega míakpɔm le russianet.blogspot.com. Ele be nya ame yi ke le mia gbɔ le egbea ƒe wɔna ma ŋkɔ nɛ nye Bernard Wɔlali. Awu miate ŋu be Bernard Russia. Ale be wɔna yi ke dam míele ɖe mia gbɔe nye Showbiz Volta. Ye nye wɔna yi ke míede tome be míakɔkɔ age ɖe amugã ŋutɔ me míaƒe eʋenyigba dzi. Míakpɔ be mía nɔvi kawoe gbagba dzem yi ke nye sɔhɛwo le hadzidzi, hawɔwɔ, modzakaɖeɖe, haƒoƒo, nusianu yi ke koe nye modzakaɖeɖe ƒe wɔnawo. Míakpɔ le ko gbagba dzemee míaƒo nu kpli wo, míada wo ɖe mia gbɔ, míatsi asi, míakpɔ be aleke míawɔ fi amugã ŋutɔ nayi ŋgɔ. Ne wòanye be míegblɔ be showbiz ƒe wɔnawo, ale be egbea tɔ hã meto vovo nenema o. Ke ame yi ke le gbɔnye gbea, míawɔ dzeɖoɖo kple enye aƒetɔ vi aɖe ke míeyɔna kpuie ko be Ice-Tical. Ice-Tical nye aƒetɔ vi ke le gbɔnye. Nyeme ɣeyiɣi ku ge na mí kura o. Míetrɔtrɔ ga yi míava atsi asi vi aɖe agbɔ. Ne míetsi asi agbɔ hafi míage ɖe dzeɖoɖoa me. Ta tɔwò koe nye be nàage ɖe. Facebook, Instagram, nenema ke Facebook nava a like yi ke míagblɔ be a subscribe le YouTube nenema kea na a share míaƒe wɔnawo katã. Ɖo ŋku dzi be Ewe TV Urban ye nye afi ke ne míakpɔm le. Míegale Ewe TV Online nenema ke russianet.blogspot.com. Ɖo ŋku dzi be ewesongs.com hã ele afi ma. Dze agbagba na share míaƒe wɔnawo ale be egbetatɔwo hã nakpɔ ale yi ke míagbagba dzemee. Míatsi asi míava ne míatrɔ gbɔ. Ne wònye be nènye hadzila, ehaƒola, nyadzɔdzɔdɔwɔla, amesiame yi ke ko wɔna nane yi ke nye entertainment related a, tɔwò koe nye be na ayɔ number yi ke kpɔm nèle le screen-a dzi na aɖo dze kpli mí, 0241 448447, 0241 448447 alo àte ŋu ayɔ 0245 117519 0245 117519 Na aƒo nu kpli mí, nàva míaɖo dze kpli wò, míatsi asi kpli wò. Ɖewomahi amedzrodzeƒe aɖe le asiwò, modzakatsaɖiƒe aɖe le asiwò nèdi be míadzrae ne dua, tɔwò koe nye be nàyɔ mí míeva ge míawɔ nae katã kpli wò. Akpe nɔ. Ɖo ŋku dzi be nàge ɖe Facebook, Twitter, Instagram, YouTube nàdzi Eʋe TV, nenema ke Eʋe TV Urban, Russia Entertainment, nenema ke russianet.blogspot.com. Na like, na subscribe, na share míaƒe nu sia nu. Ah, míaƒe nukpɔlawo, míetrɔ gbɔ, míeda akpe na mi be miegale Ewe TV Urban ƒe yaʋalawo dzi. Wɔna yi ke nye Showbiz Vote yi ke míedana ɖe mia gbɔ be míage ɖe míaƒe aŋgãtɔ, míakpɔ be mía nɔvi kawoe gbagba dzem le entertainment ƒe akpa dzi nye wɔna yi ke gbɔ woɖom fifi le. Ale be enye Bernard Wɔlalia wu mi, Bernard Rush enye ame yi ke le mia gbɔ wɔna hem vɛ na mi. Abe ale yi ke me gblɔe da ɖi na dze agbagba na a like, na subscribe na míaƒe page yi ke nye Ewe TV le Facebook, nenema ke Ewe TV Urban le Facebook. Nàge ɖe YouTube hã nenema le Facebook kaka russianet.blogspot.com na a like, a subscribe, na a share míaƒe nusianu ale be amesiame yi ke le afisiafia wòakpɔ aleke mía nɔvi gbagba dze mee. Míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Mena mienya be Ice-T le nye ame yi ke le mía gbɔ gbã míedze ɖo ge kpli. E, nyemagu ɣeyiɣi o, ma age ɖe edzi kaba. Ice-T wòe ezɔ. Hello. E, mekpɔ be be tsi medzi be edzɔ gbã o gake ema nye biabia mɔmlɔetɔ ke megbɔna bia ge. Hafi mabia wò, míakpɔ ahadzilae nènye. Biabia ke medzi be mabia wò ko na aɖo ŋu na le miniti ɖeka alo eve me. Ame ke nye Estika? Afi ke nètso? Ye nenema ke nu kee eʋã nya wò hafi nège ɖe hadzidzi ƒe wɔnawo me, Estika? Ok. Estika enye rapper alo singer. Wodzim ɖe Accra. Metsi ʋuu va spend some part of my life le Aƒlawo. Currently-a, mele aŋlɔgã. Yeah. And what motivate me alo what inspire me hafi meva music wɔm enye be like dome ɖe ye menɔ Aƒlawo about 8 to 9 years ago. Ye ma menɔ fefe fem, we were playing. Kɔa all of a sudden a menɔa ati kɔm maɖi ɖe ŋu mabo ok enye matɔ ɖi lo me mane ʋu keke ame hã nava tɔ wòava xɔ me nia le asi atsia le asi nye be ao eye wɔ ge wu me be ao enye me wɔ ge wu o. So these are the things that inspire me. Later on ne mekpɔ hadzilawo wole stage dzi kple dzo be no, this thing I need to achieve it. This is surely what I will do. Ta eme motivate me ewɔe be meva ge ɖe hadzidzi wɔna me. Akpe ema fia be eƒe vidzidzi nènye, wodzi wò ɖe gɛ gakea amugãtɔ ma fia nètso. Ye nu yi ke eʋã nya yevu be motivate hafi nège ɖe hadzidzi wɔnawo me enye he fefe aɖe yi ke mienɔ fe ɖevi me abe microphone miekɔ ɖe asi. Wow, enya se, enya se. Ke míakpɔ egblɔ be ƒe asieke alo ƒe enyi alo enye ya. Ke ye nège ɖe hadzidzi me fia ŋutɔŋutɔe míagblɔ be professional music making ɖe, eƒe ame nenie nye ya esika? Professionally, I started about 3 years ago. Ye medze gɔme. Yeah. Ma fia be yevu gblɔ be you are very young in music. Efia be ɖeko nèdze gɔme fia me edzidzi o. Wɔ ye nèdze gɔme fia ɖe ehame nenie le asiwò fifi le ye video ɖewo le asiwò fia? Anyway, ehawo le asinye getting to 17 tracks. Wo katã they are all single, single, single. Video currently mi shoot ɖe gake nano kuxi ɖewo va mɔa dzi ta wɔe be mekpɔ release ha ɖo. Yeah. Ma fia be hawo le asiwò sugbɔ le ƒe etɔ̃ ya me. Video ɖewo le asiwò ɖoɖoa me ya aɖe ɖo ɖe goe. Míexɔe se be le wɔna ya vɔ megbea kpekpeɖeŋuwo vava ge yi ke be miakɔ ahe video mɔ ɖe go. Egblɔ be rapper ye nye. Efia be yevu be agblɔ nya kabakabakaba. Míegbɔ agbadze alo gblɔna rap ɖe ʋegbe me. Mía fofo yi ke míakpɔ ma wole bɔ va fia mí ale ke wo rap na alo gblɔna be rap le ʋegbe me. Wɔ míaɖe dzeɖoɖoa dzi. Ye ne ahadzidzi ƒe wɔnawo fia ƒe wɔme etɔ̃e nye ya ɖe, edo go afɔklinu aɖe alo míagblɔ be problem aɖewo le ƒe wɔme etɔ̃ ya me. Esika. Yeah, problem ye evana le nyateƒe me adɔ ɖe sia ɖe nɔ wɔ ge le anyigba ya dzia ye be problem hã vana. So when you learn how to overcome them, then you be a successful person in future. Nenema mekpɔe ma. Ta ye medze hadzidzia gɔmea, gaɖo me ƒe ata yɔm mabe mave dzi ha le stage dzi. Ne mexɔ mic a ko like all of a sudden edzo natsi. Ke nu yiwo katã wɔm madzi na amewoa eva trɔ zu consonante. Yeah, ta nuwo hã nye nane problem. Hafi ɖewo li hã recording level la ega kɔ record ne yi studio a ega zã ke nele. Ne ga mele asiwò vɔa eha ye ma te ŋu li vɔ. Ega mele asiwò nakɔ record o ye mekpɔ ame ɖeke hã wòawɔ nu ne wò ke va trɔ zu problem. Eva eha li gake ale nawɔ hafi arecord ya numɔ katã nye problem ye challenge nɔ. Yeah. Egblɔ nya ɖe enya se nam ƒe ɖeke medzi be ma ako nya ɖe tso me makɔ awɔ dɔe tso gbadze gblɔ be. The problems will be there, but you learn to overcome them to become a successful person in the future. Ema fia be kuxe fi ma nɔ ge kaka le ke ne dze agbagba eɖu wo dzia ye wɔe be nanye edziɖula le etsɔme. Akpe egblɔ be kuxeawo ɖekae nye na age ɖe stage be yeadzi ha ko edzo natsi. Eɖewo hã woge ɖe studio ega nakpɔ awɔ recording na enye problem. Ema kɔ ŋkɔ yi ɖe biabia ɖe yi ke me bia ge fia. Zi geɖea míese gɔme be wogblɔ be manager aɖe ame yi ke ƒe kpɔkplɔ te nànɔ ye nye ame yi ke awɔ dɔ ma. Mabia eƒe tɔe me ɖe ele management aɖe tea ye ne mele te o ɖe nuke dzɔ hafi mele management team aɖeke me o Ice Car. Alright, eƒe tɔe me katã I work with a team. Team me work na with. Ye team hã nowadays a enuwo sesẽm, enuwo sesẽm ne contribution kple tɔmɔ hã esena ele aga ɖewo mea living wo organize na program kple susu be amewo na axe fe age ɖe kpe kple susu be mía ake ɖe ga ɖe ŋu akɔ wɔ míaƒe project wo. Ta ewɔe be nuwo sesẽna ga ɖewo mea even organizing hã eva trɔ zuna problem. Ta numawo katã nye na nu yiwo mi face na. Akpe ema fia be gbɔgblɔm be yewo le habɔbɔ me abe team ene yi ke be yewo ŋutɔ yewo dzɔna ga be yewoakɔ kpe ɖe yewoƒe wɔnawo ŋu. Wow, enya se fia be menye ame ɖeka aɖeke alo management team aɖeke ye le in charge o. Isaac ne wònye be eyi me ke míele nu ƒom kple fia kɔ edua katã yi xeame katã wokpɔ. Ne wònye be ame aɖe ava alo management team aɖe ava fia gblɔ be yewokpɔ wɔnawo, enya kpɔ ne yewo, enya se ne yewo, yewoxɔ wo de me abe yewoƒe dɔwɔvi ɖeka ene ɖe, anɔ klalo ayia? Yeah, ne anye be makpɔ ame ɖewo be okay, Isaac the way ne wobe nu wɔm ma edzɔ dzi nam. Medzi be ma sponsor wo kple tɔm. I will be very happy. Who am I to say no? Nyemete gblɔ o. I will be very very happy. Yeah. Akpa míaƒe nukpɔlawo, Ewe TV Urban ƒe yaʋalawo dzi ene gale nenema ke Ewe TV Online, nenema ke russianet.blogspot.com, ale be Showbiz Volta nye wɔna yi ke gbɔ woɖom. Ice-Tical, one of the talented and upcoming rappers in the Volta region, ye nye ame yi ke le gbɔnye. Míedze ɖoɖo wɔm kpli. Míawo ŋutɔ míese yiƒe numegbe. Ɖo ŋku dzi be ge ɖe Facebook, Instagram, nenema ke YouTube na like míaƒe pagewo katã abe ale yi ke megblɔ nɛ ene ne mía adre mía nɔvi yawo. Mía edzi yi ge megbɔna meƒo nu akɔ gada asi ne ye ŋutɔ wɔ ɖe blema ne míakpɔ aleke rapper wonye wɔ rap míakpɔ. Ɖo ŋku dzi be mebia biabia ɖe míegbɔna ŋu ɖo ge. Tɔ koe nye be nàge ɖe míaƒe comment box me. Ne wobe rap ɖe leke mi rap gblɔ ge le ʋegbe me. Dze agbagba na a comment le míaƒe comment box me. How do we say rap in Ewe? Ice-Tika, mí dome tsotso kpui aɖe xɔ ge. Ne míetrɔ gbɔa, megbɔna microphone akɔ ge no. Míakpɔ na míegblɔ be freestyle nane freestyle ne ha woame eve aɖe míakpɔ ne nukpɔlawo na akpɔ ale yi ke nàte aɖe blema elabe susu ma tae míeyɔ wò eve ɖo. Míaƒe nukpɔlawo, míaxo dome tsotso kpuie míava tsi asi míava ɖo ŋku dzi be ne be yeatsi asi kpli ma tɔwò koe nye be nàyɔ nɔmba yiwo ke kpɔm nèle le screen-a dzi, 0245 117519 kple nɔmba bubu yi ke le afima kɔa, nàyɔ mí. Míegege ge ɖe wò dɔwɔƒe, mía atsi asi kpli wò. Enue nèdrana, dɔ kee nèwɔna. Dze agbagba nàge ɖe mía dzi ale be mía ado boblo no afi sia afi ke ame sia ame le xexea ƒe akpa sia akpa ɔkpɔ dɔ yi ke nèwɔna. Míetrɔtrɔ gagbɔ. Vɔa nu kae ŋutsua? Ŋutsua agbe because evi Enyi kesinɔnu xexea me tɔ. E ne enyi agbetɔ le agbe me, ne edzo le tɔwò gbɔ, e edze be ɖe adzi vi. Hmm. Vɔ ame di be maɖe nu viɖewo gɔme na mi le ŋutsuwo ƒe akpa dzi. Ewò ŋutsu, ewò ŋutsu, ewòe la do dzidzɔ na ƒenɔ le xɔme. Ne ado dzidzɔ na ƒenɔ, ne aƒenɔ la nya be ɖe ɛ e. Ŋtsã nyemeva xexea me gbalo o alo nyemele week nyemele week nye be time le gbɔwò gbaloa ɖe, edze be ɖe ŋutsu me nenɔ sesẽ ɖe, ŋutsu me newɔ dɔ na wò nyuie ɖe. Ŋutsu me be dɔ yɔyɔ na wòa enye evi. Because ame ɖewo le fifia nye ŋutsu, ɖevi mele sperm me na wo o. Vɔa ne nenema na wò mado fu gbeɖegbeɖe o. Womado fu o. Ne enye ame ɖe, ele vi mele sperm me na wò alo etsi o mekpe o, ate ŋu zã míaƒe atike ya. Míaƒe atike yae mísɔ wɔ kudo míaƒe ahawo. Míaƒe ahawo yɔnɛ soɖabi. Mí prepare nu sia nu da ɖe. Alo ame ɖe enyi fifi ɛɛ etsona le ŋutsu me gake ŋusẽ menɔna ŋu o alo ne ete gogo mía nɔ ko one to one ko edza xoxo magate ŋu le naneke gɔme se o. Ate ŋu zã míaƒe atike. Ɖewo le mí prepare na, ɖewo gale mí prepare da ɖe xoxo ele fi. Ne mi la nya be ɖe míaƒe atike wɔ dɔ ɖe, mi la wɔ ɖeka. kple mi. Alo ame ɖe nyi eɖe srɔ̃ nu sia nu le ready gake eyi e ame ɖe le eyi kɔdzi wole abe nu sia le ready gake mele fu fɔm o eŋua ege ɖo akpa bubu dzi eŋua ɖewo le wonyi na gbɔgbɔmewo tɔ. Míaɖe nu viɖe gɔmewo tso ŋutilã be akpa dzi na mi egbe. Kafla ewɔ nyɔnu, nyɔnu enyi e eɖe srɔ̃ fifia ede ƒe ɖeka ƒe eve ƒe etɔ̃ kaka ƒe ame ewo kura womekpɔ fɔfɔ alo ne fɔfɔa ko ɖee gblẽ na. Wonye ame ɖea eyi kɔdzi koa wole agblɔ be kist alo fibrom ye le fu ɖe na wò. Alele. Nu kae nyi nua eye la nɔ fu ɖe le fi mi? Míabe atike ɖewo le mía si le fi míate ŋu prepare na na wò. Atikea me atike be nyi wo prepare na da ɖe anyi o. Ne wò be asi ɖe anyi va eye anɔ nu atikea va atike ɖe be nyi mí prepare atikea pete na wò ɖe time ke anɔ nu míagagblɔe na wò. Alo ame ɖe nyi fifi ayi dze dɔ. Ɛ ayi dze dɔ ye le ŋuti o. Ɛ sẽ ko edzana anyi, sẽ ko edzana anyi. Vɔa ne ele ele le adzalea ele le adzalea koa akpɔ be ayi dze dɔ ma ete le ŋuwò fifia ete wɔ ƒea me wo ayi dze dɔ ma ela dzo le ŋutiwò. Ewò nyɔnu ewò nyɔnu white ye le fu ɖe na wò. White eɖe fu ɖe na wò business alo. Míawoe zɔ míaƒe nukpɔla afisiafi ke mi míakpɔm lea, Ewɛ TV Urban ƒe yaʋalawo dzi ene le, nenema ke russianet.blogspot.com, nenema ke hã Ewɛ TV ye Ewɛ TV Online. E, dɔ koe nye be na age ɖe Facebook, Instagram, nenema ke YouTube na a like, a share míaƒe wɔnawo katã. E, ne èdi be yeatsi asi kpli mía, tɔ koe nye be na age ɖe mía dzi na ayo kaƒodzesi ke nye 024 144 8447, 024 144 8447 alo 0245 117519, 0245 117519 na atsi asi kpli mi. Fisiafi ke nèlea, míawo ŋutɔ míegbɔwò va ge míava ado boblo no le míaƒe wɔnawo dzi. Míetrɔ gbɔ fifia, míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi kple Ice-T-Ka. Ice-T-Ka ale be rapper yenye. Nyaselawo ale ke woyɔna rap ɖe ʋegbe me woŋlɔm. Na mía ma mark ge no. Ame yiwo ke woda la kpa, wo ŋutɔ hã mebia ge. Wo ŋutɔ ale ke wogblɔna rap ɖe ʋegbe me. Ya ne nye rapper ale ke wogblɔ ge ɖe ʋegbe me. Fine. Ice-T-Ka medzi be ma ako mo ƒo nu ade asi no. Taɖodzinu ya ta mekplɔ wò vɛ gbãe nye be nukpɔlawo nakpɔ nu yi ke nàte ŋu awɔ. Nyanyɛ medze dzesi nu yi ke nàte ŋu awɔ. Nukpɔlawo nekpɔ nu yi ke nàte ŋu awɔ ta ma ako mo ƒo nua nu na aɖi fia edua. Ice-T-Ka. Aha, yo, Ice-T-Ka on the MIC. Míɔ ge ne na fu mègana woanya o. Okay, tie. We dey grind every day, even though the money no dey. Studio to studio, we sleep all day. Nye ŋku biã, I dey flow more harder. I get the crown, I go give my dada. Ke mesia, this one no be grammar. Every day I pray, God bless my karma. I go be the hottest, I go be like Salma. If I feel the God, they go the hammer. Huh? Edzi meka blo, I dey swim like a lion. Ah, gbete menye mele gbedzi meka nenye be yeate sisi blisi mele avɔa dzi. Ah, mele avɔa dzi gbete menye mele gbedzi meka nenye be yeate sisi blisi mele avɔa dzi. I dey pray and the hustle to dey pay. One day I go hey if they no hear stuff I'm okay. Hi my party give me blow if you feel me let it show. Charlie also big up pra. Wow, Ice-T-Ka, Yevu be very nice and splendid. Edze agbagba, you are really a rapper. Hadzila dodzimetɔe nènye. Well, Ice-T-Ka, medzi be míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Ema fia be nu yi ke nàte ŋu awɔ elolo na ame sia ame yi ke míakpɔ mawo tɔ koe nye be woage ɖe dziwò. Emegbe nàbia ge ne ame aɖe di be yeatse ka kpli wò alo yeakɔntat wò be yeakɔ wò da ɖe program dzi na perform ɖe leke wòaga hafi age ɖe dziwò ta megbe nàbia ge hafi míava afi ma. Mekpɔ be edze ɖeka nya kpɔkpɔm. Ba yevu gblɔ be this is not your true identity. Eɖo kuku. Ne aɖe le kukua te hafi nèbebema Estika. Yeah. Nane le kukua te yi metsɔ ŋkɔ nɛ be branding. That's the official branding of me. Yeah. So ne wònye be mate ɖe dziwò, manyo ne dua nakpɔ the real branding of Ice-T-Ka. Ale be na ne wònye be ne mate ɖe dziwòa, ɛhɛn, edua nakpɔ, no problem. Let's see the real Ice-T-Ka. Let's rebrand Ice-T-Ka. Wow. Thank you. Well, Nukpɔla ye nye ma. This is Ice-T-Ka. He is a rapper, one of the upcoming rappers in the Volta region. He has been rapping for the past 3 years now professionally. Well, it's our duty to project them. In case you've just tuned, this is the Ewe TV Urban Platform, the show that we named Showbiz Volta, where we aim at projecting our talents in the Volta region from Everland. You can also watch us on Ewe TV on Facebook as well as russianet.blogspot.com. Like, share all our projects as well as make sure you contact our artists and do business with us. Well, Nyasala, yenye ya, this is the real ice sticker. Mabiabia ɖe bia ge tso wò branding enu. Ma ɖe kpɔ ge nya Rasta ko menya ne ŋkɔ bubuwo gale shi. Well, nya menye ŋkɔ. Haya ƒe ŋkɔ ɖe. Xeya dreadlock. Dreadlock. Ta menye Rasta ya o. Rasta ya. Oh, okay. Ice sticker. Edua xɔnɛ sena be zi geɖea ehadzilawo alo ame yiwo ke ewɔna dreadlock alo rasta yewo ɖe ta efia be ŋugbegblɔwɔlawo nye ta share yi kɔ ne ya fia ɖe ne nya kpɔm alo rasta yewo ɖe ta kɔ fia be ŋugbegblɔ le Asika ŋugbegblɔ le nenya. Ao, nye menye ŋugbegblẽwɔla o. Gake ne wòanye be eduawo na comment ma, sometimes I don't really blame them elabe wobe deku ɖeka ye koe gblẽa dekuwo katã. Yeah, ŋugbegblẽwɔla aɖewo lia, wohã like rasta edzɔna dzi na wo alo dreadlock-a wo like nɛ ta ɖewo wɔnɛ ta ne wòanye be wokɔ wɔ ŋugbegblẽ nenema, wò ame yi nenye gentle, innocent a, ne wò hã nèwɔea, ame ɖewo kɔ compare na be ɖewohĩ mea hã nye ŋugbegblẽwɔla vɔa menye ŋugbegblẽwɔla nenye hafi o. Eme kɔ efia be ŋugbegblɔla geɖewoa wonye ame yi ke wɔna ɖe ya ɖe ta. Ta ne wònye be wolé wo nenema wòle ta na wo kɔ. Ne wonya kpɔm mia ame yi ke miewɔnɛ hã, wotsɔnɛ be ŋugbegblɔlae mienye. Gake le mia ame aɖewo gbɔe la, yevu be is branding. Wow. Esi ka miege ɖe edzi, eƒe tɔ ya ma mebiɔ be kuxi kawo nèkpɔ. Egblɔe na mi. Fifia míave ya nyuitɔ ƒe akpa dzi. Nu kawoe nèdo goe le eƒe tɔ ya me yi ke wòdzo dzi na wo be yele hadzidzi ƒe wɔna me yi ke nàte agblɔ na mi fia? Esi ka. Le nyateƒe ma, ehadzidzia, it give you some confidence to stand in front of crowd. So it boosts your confidence. Yeah, that's one advantage that I received so far from hadzidzi. Yeah, like self-esteem ha na gonna build over self-esteem in a higher rank. Yeah, there are some of the things you might have to achieve my benefits so far from hadzidzi ma. Wow, that's very intelligent. According to Istika, being a musician will make you have that self-confidence to stand in front of public, a large crowd, and do whatever you want to do. And to also give you that self-esteem. Or menyenye na atsi ɖe dzi. Enya se ŋutɔ. Efia be habe hadzila enea, kuxiwo li gake nyuitɔ ƒe akpa dziwo hã woli. Well, míakpɔ míayi ɖe edzi. Istika, míekpɔ enugbegblẽwo, míekpɔ nyuitɔ ƒe akpa dzi le ƒe etɔ̃ me. Meka dzi be medzi ha vɔ. Fiafi nèdze gɔmee. Nukawoe nè mɔ kpɔm na le eƒe yiwo ke le ŋgɔ no gbɔna le wò hadzidzi ƒe akpa dzi? Istika. Oh, nyateƒe me mɔkpɔ na nu geɖe, enu geɖe. Heyo ne va yie ya, it's not even introduction. Ya just nu vi ɖe ko wònye va yi. Enuwo ŋutɔ le mɔ dzi gbɔna. Ye eha ɖe hã le domia fi ya, Sweet Life. Ya, Sweet Life. Ye ka nye ha yeyetɔ kekeake ne gale domia fi. Ye mele sure be ame sia ame like. Yeah, it talk about the street, the hustling, eƒo ƒu tso numɔwo katã ŋuti. Yeah. Alright, ema efia be ebe xeya kura menye introduction o. Efia be ya pre introduction. Oh wow, that's very intelligent. Efia be ha yeye ɖe le asi ke ne hehe ɖe go yi ke nye ka Street Life. Meka ɖe edzi be eha ya memɔ kpɔm be wòanye one of the popular songs across the region. Eha nyanyiwo dometɔ ɖeka na wònye be wòdo go. Ye ke ne ha ya hehe ɖe go anyway. Oh, shortly. Though mi mekpɔ fix exactly date o gake medzidzi go o, it will come as a surprise. Isika, nye medzina be keep in suspense o. Shortly aɖe dzi neni, ŋkeke neni, kɔsiɖa neni nye shortly a. Oh, medzidzi go less than a week. Yeah, medzidzi go just less than a week. Isika, Come as a surprise. Okay, medzi be nàna mi freestyle vi sue aɖe tso hama nu ale be na míanɔ anticipated nu yi ke gbɔna. Menye nye dzidzi o nye be makpe fu wo ɖe. Menye nye dzidzi o nye be makpe fu wo ɖe. Menye nye dzidzi o nye be makpe fu wo ɖe. Menye nye dzidzi o nye be makpe fu wo ɖe. Ne mekpɔ nye miame me ɖeke meli nam o. Ne mekpɔ ɖusi me me ɖeke meli nam o. Ne mekpɔ nye miame me ɖeke meli nam o. Ne mekpɔ ɖusi me me ɖeke meli nam o. Sweet life in a me life. Sweet life in a me life. Yo, what's up? More to come. Mo yi katã dzi. Istika, ena míenya be rapper yenye. Fifia freestyle na wòfia singing ne neva wɔ. Ama fia be medze ma kɔn no convince be you are not only a rapper. Edzina haha me ma. Wow. Ne nye ɖe menye microphone me le ɖe asi fia ne metsi akpe nɔ abe sukuxɔ me míele ene. Wɔ míaƒe nukpɔlawo ye ma. This is Istika, one of the talented upcoming rappers in the region. So today I'm giving him another title, another accolade. One of the talented musicians. So if I say rapper, eba zum ɖeka. Edzi ha ekpɔ vi si be gbeli sia ta dzi ta. He's a rapper and a singer. Well, Ewɛ TV Urban ƒe yaʋalawo dzi ne miakpɔ le nenema ke Ewɛ TV le Facebook, russianet.blogspot.com tɔ koe nye be na age ɖe YouTube, Instagram, ŋkɔ yiwo katã meyɔ wo le afi ma na a search alo na dzi koa, na like, na subscribe, na a share míaƒe nu sia nu. Ke enya ame yi ke le mía gbɔ dzeɖoɖoa hem vɛ na mia ŋkɔe nye Bernard Wɔlali Awumi. Hafi míakɔ nɔ dzeɖoɖoa nu wum maa, biabia woame eve le asinye. Mabia Astikal hafi míakɔ nɔ dzeɖoɖoa nu wum. Astikal, Eee, medzi be makpɔ emɔ kpɔm be eƒe yiwo ke le ŋgɔ gbɔna, nu yiwo ke le mawɔ alolo wu ya. Eee, eha ko nadzi ko akɔ do dzidzɔ na amewo, akɔ entertain amewo ɖo. Edzi be yeakpɔ nane tso eme, ɖewomahi ega, award, yeazu mɔ ɖe ablotsi. Emɔ kpɔ ne mɔ ƒe ɖe. Exactly. Eha medzim to motivate my fans. Wòado ŋusẽ wo. Ame yiwo mete naneke wɔ gbɔ oa, wòade ŋusẽ wo. Ye after all, nanewo lia, nu geɖe ne nane wɔ ma, Mawu ŋutɔ hã eƒona tsi abɔta na ame. Yeah, so that's my belief. Ta me mɔ kpɔm be o makpɔ nu geɖe tso eme elabe nowadays ah, music is all about business. Yeah, music is all about business. So Nowadays music is all about business. Efia be ne enye hadzila, he ele be nàkpɔ ga tso eme, menye nàxo ŋkɔ ko. Esi ka e mi ke míedze dzeɖoɖoa gɔme fia, e medzi maxɔ se be ewɔ be osɔfo hã nènye alo? Because nu sia nu ke nèdzi be yeagblɔ koa, you are motivated by God being successful. Esi ka are you a Christian? Yeah, I'm a Christian. Enye nuteƒe mebia biabia aɖe o. Eh, abe aleke mebiana edua ƒe dzixɔse alo ƒe believe nye be ame sia ame ke wò rasta ɖe takɔn gbegblẽ wɔlae. Edua ƒe believe nye ame sia ame ke nye musician rapper kɔ womevo ɖe Christianity lo alo religion aɖeke ŋu o. Gake alea ke dzeɖoɖoa me ne edzi dem eƒo na amewo Mawu yɔ ma enya se. Ezika ne wònye be ame aɖe dzi be yeatse ka kpli wò, yewoada wò ɖe show dzi na perform alo yewoawɔ kpekpeɖeŋu aɖe no, yewoa support wò ɖe, aleke amewo fia tse ka kple Ezika? Anyway, ne ame ɖe be yeatsaka kple ma, amea ta contact le Facebook by Istika alo Instagram by Istika, Snapchat by Istika, Twitter by Istika alo amea ta na yɔ nye be number straight forward 0249 24 7333. Ne eyɔ number ma ko neke ge ɖe ŋutinye. Esika medzi be nàgagbo dzi ɖi, nàgato mɔ me, nàgbo dzi nàyɔ number hã ɖeka ɖeka ne amewo na aŋlɔe da ɖi. Ne ame ɖe be yeake ɖe ŋutinye for business, ata contact le Facebook through Istika. Ne ŋlɔ Istika ko amea ke ge ɖe ŋutinye. Spell na mi na amewo be yewoaŋlɔe. Ok, Istika la, espell be E Y E S T I C A L. E Y E S T I C A L. Ye nye spelling na. Ne amea va Instagram, wòŋlɔ Istika, eke ge ɖe ŋutinye. Ne va Twitter, wòŋlɔ Istika, eke ge ɖe ŋutinye. Fi mawo katã eke ge ɖe ŋutinye. Alo amea ta yɔm, nye ŋutɔ nye be number directly ye nye 0249 247333. Kɔ ke ɖe ŋutinye. Eƒe nukpɔla ye Mawu ŋutɔ nese. Nenemae nèwɔ ge hafi atse ka kple Astika ne edzi be yeaxɔe wòava anɔ yeƒe program dzi aperform ado modzaka na amewo. Eƒe TV Urban ƒe yaʋalawo dzia nègale. Afia míedze ɖoɖoa egbã tɔ nu wu ge ɖo nye ɖo ŋku dzi be wɔna yi ke míeɖe ŋkɔ na be Showbiz Volta yi ke míehe ɖa va mia gbɔ mí ɖatsa mía me mí ɖa etrɔ me be míakpɔ be mía nɔvi ke gbagba dzem le amuga ŋutɔ me hã ye nye wɔna yi ke míehe vɛ na mi. Ɖo ŋku dzi be ne be yeatsa asi kpli mí eye be yeado boblo yeƒe dɔwɔnawo kple yeƒe nudzadzrawo le míaƒe wɔna dzia tɔwo koe nye be na ayo kaƒodzesi yi ke yɔ ge mala fia woawoe ma le screen-a dzi ne ekpɔkpɔm. Woawoe nye 0241 448 447, 0241 448 447 alo 0245 117519, 0245 117519. Ge ɖe Facebook, Instagram, YouTube. Esi ŋu yɔ, nyilɔ esi xe nɔ me. Akɔ mi kɔ da ɖo amegbetɔ be mɔ dzi ye miabe nu ke mi le gbɔgblɔm mi le nu gɔme se ne mia nɔnɔewo ɖe miaga gbugbɔ miabe lɔlɔ ava. Ele be adze ke na mi le nua ɖe lɔlɔ ke le mia dome xoxo mi kɔ ɖe mia nɔnɔewo ɖe adzewo ge ɖe mia dome kɔa wotutuna nɔnɔewo ma wonyana nɔnɔewo ma dzona le mia ŋuti. Ko miadze enu ke nu nyɔ miadze gbɔgblɔ ne mia nɔnɔewo, adze dzre wɔ, adze kɔntata, dukɔ lɔ ne miakpɔ. Miabe ame ɖe abe wò srɔ̃ ya ye ŋutɔ le nenema wɔ alo adze vɔ̃ɖi ate ŋu aha nunu kɔ de asi ne nyɔnua ano mu aha. Nu ke le gblẽ menya o. Alo atsi vɔ̃ɖi akɔ aha nunu kɔ de asi ne ŋutsua, eno aha mu ko nu ke le wɔ menya o. Miva tu tɔgbe lɔlɔ̃nu tɔ. Anya gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ma le mia ŋuti. Ye nugɔmesese la nɔ mia katã dome. Ye miabe kesinɔnu ke wogblẽ ne mi katã la gbɔgbɔ atrɔ va. Wò wò nya me wole wowɔna dɔ wokpɔna ga. Ega mele tɔtɔ ɖe asi na wò o. Ke be wokpɔ ga nu ko wokɔ wɔna womenya o. Atse yibɔ ge ɖo mia dome alo atse gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ma ɖe woŋɔ wò va si le gbɔgbɔ me. Etae na ne wowɔ dɔ ɖi ega metɔna ɖe asi o. Wokpɔna ga pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ye wò ŋutɔ wonya be yenye egatɔ, yenye gakpɔla gake ne ɖo zã dome ko adze yibɔ azɔ viviti me ava kaka wò be ga. Adze ma ne metso fofowò ƒe aƒe me o ɖe, ela tso nɔwò ƒe aƒe me. Da ɖi va tu tɔgbe alɔ mamɔ to dzi nye mɔ kɔ nye nɔmba na yɔ kaka ne ava do. Ye ŋusẽ ke makɔ do lãme na wò ye adze agatso teƒe ɖe ava kɔ wò kpata alo agagblẽ dome na wò ɖe emɔ ɖe ɖe megayɔ mi o. Ɛɛ nye tɔgbe alɔ mamɔ to gblẽ. Yoo tɔgbe akpe na wò kaka. Vɔa medi be mabiɔ wò bena ɖe ame ɖewo le kafrakafra egbea ame ɖewo le ete nyi etɔgbewo be anyigba ɖe alo enɔwo be anyigba ɖe ko alo ye ŋutɔ va yi ƒle anyigba ma eye ame ɖe wotsona kpata ko be ɖewo la xɔ nene be anyigba le amea gbɔ ɖe, leke mikɔ kpena ɖo amewa ŋuti ɖo? Medi be miaɖe nua gɔme viɖe ne mía toɖolawo. Ɖevi xɔ le ya biɔ ŋpa alo gake mekpe wo ya mawo katã ke ne biɔ. Mekpe wo ya mawo katã. Wò ŋutɔ tɔgbuiwò be anyigba, wonya be ye tɔgbui be anyigba tututututu ye ame yiwo ƒo xlã mi hã nya be ye tɔgbuiwò be anyigba ye. Alo wò ŋutɔ wòe tsɔ wò be ga va yi ƒle anyigba. Ko wòƒle anyigba ma ko dzinu ɖeka dzinu ve ko nya va. Menye tɔ o, wodze ƒle ƒle kple wò. Gake ame sia ame nya be wòe ƒle. Meɖe kuku va tu tɔgbe alɔme ŋutɔ. Va tu. Ne wova ɖe, nyemele dɔ wɔ ge kpatakpata o, mabia enye nusesewo be ɖe nyateƒe tɔwò nye anyigba ye wòkpɔ wò ga kɔ ƒle. Tɔgbuia lɔ̃ nam be nyateƒe ɖe woamlɔ anyi ada ŋu. Enu ke mawɔ ame yi anyigba ƒlem kple nyemeʋuna ame o, nyemeʋuna amegbetɔ o. Gake ye ŋutɔ ava ɖe kuku nam be ɖe yedze agɔ le edzi o. Ela kɔ woƒe anyigba na wò kpoo. Alo mia family be anyigba ye enye mia tɔgbui tɔ. Ye ame bubu nya be anyigba ma ɖe ne yewo tɔgbui tɔ meka ye tɔgbui o. Vɔa ekpɔ be mienye konɔ, naneke mele mia si o. Vɔ ekpɔ be ame mele mia si o, ataƒu mi ava xɔ anyigba ma le mia si ɖe, miva tu tɔgbui. Ela ɖe asi anyigba ŋuti na mi. Gake ne miva, metsɔ biɔ nye amegã be ɖe nyateƒe ya ne wò le alakpa da ne wòva gbɔnye ɖe menya nya be. Akpe na mi fisia fi ke míakpɔm le Wezɔve Showbiz Volta. Showbiz Volta nye wɔna ɖe ke mía ede tome be míakɔ akpɔ be mía nɔvi kawoe gbagba dzem le aŋuga ŋutɔ me, nukawoe dzim le aŋuga ŋutɔ me yi ke nye show business yi ke mígblɔna kpui ko be showbiz alo entertainment related. Míegena ɖe aŋuga ŋutɔ me míakpɔ be mía nɔvi kawo sie nunanawo le, nukawoe dzi míaxi vɛ nɔ afisiafi ke nèle. Tɔwò koe nye be nàage ɖe Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, na adzi platform yi ke nye Eʋe TV. Nenema ke Eʋe TV Urban. Àte ŋu adzi Russia Entertainment, nenema ke russianet dot blogspot dot com ale be nàkpɔ míaƒe wɔnawo katã le afi ma. Ɖo ŋku dzi be wɔna ya yi ge no gbɔwò vam memliɖa sia memliɖa ye míewɔnɛ kɔ ga da ɖe gbɔwò. Biabiae nye be nukawoe nànɔ mɔ kpɔm na le wɔna ya me abe aleke megblɔe na míege ge ɖe amugã ŋutɔ me. Míadzi mía nɔviwo ke gbagba dzem le modzakaɖenyawo kple wɔna bubuwo me. Míaɖo dze kpli wo, nukae nye woƒe kuxiwo? Míadzra wo nu. Kpekpeɖeŋu yi ke hã nàte ŋu awɔ na awɔe na wo. Le wɔna ya me kea, mía asi tsa ge, míegege ge ɖe gbɔwò. Nukawoe nèdzrana? Nukawoe nèwɔna? Míaƒo nu kpli wò, míatsi asi kpli wò le míaƒe wɔnawo dzi ale be wò dɔ nayi ŋgɔgbe. Tɔwò koe nye be nàyɔ nɔmba yiwo ke nèkpɔ nèle le screena dzi. Wɔna ya me kea míewɔna ɖe wɔ ge ke míeɖe ŋkɔ na be Let's Talk Volta yi ke míetsatsa ge le amegã ŋutɔ me. Míakpɔ be míaƒe modzakatsaɖiƒewo, mía tɔgbuiwo, mía mamawo, fiwo ke wɔna ɖewo yi dzi le míahi vɛ nɔ ɖomahi menya o nèle gbeta. Ta tɔwò koe nye be nàlé míaƒe afɔ ɖe asi. Memli ɖe asia memli ɖa, wɔna yi ge nɔ gbɔ ɖo yi ke míeɖo kɔ na be Showbiz Volta. Ne wònye be nènye hadzila, ehaƒola, Nyadzɔdzɔdɔwɔla amesiame ke ko wɔna nane yi ke nye entertainment related a tɔ koe nye be na ayɔ number yi ke kpɔm nèle le screen a dzi na aɖo dze kpli mí 0241 448447 0241 448447 alo ate ŋu ayɔ 0245 117519 0245 117519 na aƒo nu kpli mí, nàva mía aɖo dze kpli wò, míatsi asi kpli wò. Ɖewomahi amedzrodzeƒe aɖe le asiwò, modzakatsaɖiƒe aɖe le asiwò nèdi be mía adzrae ne dua, tɔwò koe nye be nàyɔ mí, míeva ge mía awɔ nae katã kpli wò. Akpe no. Ɖo ŋku dzi be nàge ɖe Facebook, Twitter, Instagram, YouTube nàdzi Eve TV, nenema ke Eve TV Urban, Russia Entertainment, nenema ke russianet.blogspot.com. Na like, na subscribe, na share míaƒe nusianu. Míado go mamlɛ ɖe agbe.